ang lingkod. Taas kayo ang atong pasyon o ang atong pamalandong mubo. Sayod kita, nga niya kita sa kapanahonan sa Semana Santa unang adlaw. Busa unang punto ato nga sa ulugod kining kasakitan kamatayon nagpagabanaw sa Ginoo sa puslanon nga paagi nga kita adunay mapupo. Kung nakapahimulos kita ni Ana, doon na kita'y mapupo. Ang atong mapupo, makatunta sa pagdawat sa atong kahuyangan o magbasol. Ikaduhang punto, si Kristo nga diin atong gisugat karon, susama sa nahitabo kaniadto, gisugat siya sa katawhan, apan sila ra usab ang mga tao nga nagpalangsang kaniya sa krus. Manghinao ta, magkamo nga nisugat ni Kristo, dili unta mo palangsang niya. Kamo nga nagpabinditas, pare, binditahi padre, ang kuan padre, ako nga, pasag yun padre, aron din ako doon sa ungo. Kamo rasab, maoy mo unay pare, ang mudao. Tinoo, dili. Dili ba maningo, guys? Hey. Mao gina, no? So, ikatulo, nga punto, na si Kristo, nagpakamatay kanato alang sa atong mga sala. Mao kini ang paagi nga kita mahilo na og mahibalik nga na sa sabakan sa atong amahan sa iyang grasya. Busa dili nato abusahan ang kaayo sa Dios dinhi kanato. Kayang tanan niya ang pagsakripisyo alang kanato og alang sa atong kaluwasan. Siya nga nagpula sa iyang dugo dili lamang sa iyang kaugalingon kundili alang una sa tanan, alang kanato nga gisakit. Busa nining mga mahal nga mga adlaw, di ta magpasagad sa tong kaugalingon. Himuon nato ang pagpamalandong sa kinabuhi ni Kristo, tali sa tong kinabuhi. Himuon nato ang mga kalihukan espirituhanon diha sa pagbalik og tan-aw sa tong kaugalingon, pag-ila sa atong mga sala. Og unya himuon nato ang pagpangumpisal agig paglimpyo sa atong kinabuhi, dungan sa atong pagpangandam, ngadto na sa pagkabanhaw sa atong manunubos, niining kasaulugan sa Semana Santa. O magpadayon ta sa pagpuasa o pag-abstinensya, aron sa ingon, madisiplina ang atong kinabuhi o malimpyo ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Amen. Manindog. Ang tanan atong iisa ang atong kamot. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami.